Grabe. Dami yun. Diba? Dami yun. Lalaki yun. Ito. Puno. Puno na dol. Oh. Grabe. Oh. Puno na oh. Dami isda. Yun. Lalaki yun. Ayan. Grabe. Napakalinaw oh. Napakalinaw. Kitang-kita yung isda. Yun. Malaki dyan. Malaki dyan. Dito. Grabe. Yun. Dito tayo. Dito. Pasok. Yun. Grabe. Grabe. Dami isda. Dami oh. Ay, taspat. 12 minutes tayo. 32 minutes. Ayos. Ano ba? Tumatalong eh. Isa mapakali. Laki. Ano yun? Tumatalong ko. Tumatalong. Talon to. Oo, talon ka pa ha. Akala mo ha. Dagan natin dito. Konti. Yun, dito. Yun, dami. Leo. Ano? Dami no. Dami isda. Grabe oh. Takpat. Grabe. Konti na lang. Mga 3 sityaw pa. Ang dami no. Ayun. Ubus na dito ah. Oops. Bilid kayo. Ito. Grabe. Bilid. Ang dami oh. Dami isda oh. Kayo. Grabe. Bulabugin natin pa ang punta dito. Parang grabe. Grabe, puno na dul. Puno na. Ayan. Puno na. Grabe, dapat oh. Puno na. Puno na. Dami na. Sityaw na lang dun. Isang sityaw na lang. Yan.